ndo nozanga ni tigo na lini bu bale ba turang woni rewa turang tu ngau soni wono lau ni tigo na turang na rusau ni tigo na sau ke molebu ke muni na masini bunua turang bale ni betikina di saat itu talangan elis sini boso viti ke muni na bitedi ni boy tal ni tigo rawa di saat itu talangan elina sana baturanga wakino kemudian na biakani di samating may na bola mata na biya sa ibiti kaya na mga matin tuya bura-bura sa itu talangan na biya tamba na mga matin tu manturanga na italay bibuke manturanga na roti lau itu talangan na bubun-bun lawani tamba na ito kay do sa itu ko na bulangi na ito kay ni songo ni singi ni kuah na leni bu vale ni umbula na lau seascape kena bu vale ben grabe do sambul re turanga kena marama tobata tu manda utor na ngone binang ko mo babri binang ta kana ben grabe wa turanga e mai vadur na mata ni kuah Orokoba, kondoka, na yalo bi baturang taik. May beke muni na turang ng baldi banua. Ya sana baturang alaw. Ya na totoka ni biba kami mine, may paedori. Ya na matakan ni kuwa. Ya na dori alaw lako. May indelay na yung kasing-kasi. Wando nga na weka muni. May nabumata bubale na tobata. Saan gumas may napakalungatik kita ba't ito na kalaw. Tamanda sa de resara mina sautu tinga na banua kena matana ta iti na ito undi na baka banua and then usa kita kan de kelita ni kina au marau kan to ka baka lewu ni surete mo may bulang do kai katigita lang ani songo bimbi ni singi ni kwa na isebu ni kena marutak kasungobi na yombula di bono waturang olau Orokoba, kabakambauta, di santo numay lang na itutuwa. Kaya nangauna, ang karabi kaya na songo langin-langin ko, may 20 ni bata, kaya na may indabe, ng bos niya sa nabaturang olaw. Kasanay pa kandiyan din ng bulotu. Napananano ni bata ro de ketak. Nanu ni maroya, kabakamarangeta, na iuliw, ni nondang bula. Na kau itu okay. O sabar ita katumanda. Yonggo na isebu ni kena sunggobi ne umbula ena nonto tu esana baturang. Kau biar babli mina teke muni na turang bale ni benua. Ena no muni tubu baka matau. Kena no muni bedu teke binaka. Sami baka tukan sar na sasanga yang ongo. Sabi ito koni kabito kani kena bubulnya sana. Dia sana baturang olau. Na matang buat sini beka begitu kei. Kini songo-songo. Marroy na yung bulu nando benua. Sana Conservation International. Kasaya buta itu ngamai nambo si benua yang sana olau. Au maru tak na bito koni. Beba kau sada buto tong medake. Satu ke kina nando bata. Kena loma bata ni benua. Na matentu. Kini songo-songo. Ena nondo tutak na kena marroy. Katongo magiti ko na bi kambula tua politikanda. Na buiti ni bula raraba ke non di towa bunua wagai tauke. E kene ina ki manda. Me baka bulu takati kunga na kena maroi ka baka marigiti na non di towa bunua. Wala non da bosa na kenda umangele na non de ngolingoli ka baka bimbi na kena ribu bimbi tek. Kena selalu lunggu tiga ni sono non dei tobo. E na bukan bisau ni ngauna, kena rek bisau. E satarati na buru todo. Karaba sami pada ada tu, na bika itu politikanda. Do kelitani na uno turanga tobata, na sana baturanga lau. Ni kubu tendo ne wasile bundu ni golingoli. Ka weta na bula wela na non da matentu.
E o kati me ngangan de saumi, me wuru-wuru la ni mata wale, matangali, e busa kena vanua. Kena lebu tal lebe kabinaka, e rene ba bot kantaki, ma non da tau kena nei sulu-sulu kalau weekenda, non da umbula. E wombale tu na be kai do sia, non da waswasa, me baleta non da mbula na be singa. Kaya butaki ma non rombula, non da ngasi. Si mateni kina nei to vanua. Kena be batoro da kitaki, kena bulu ni sarabunua mai wir na wekanda, na be sei wuru-wuru. Na songongo, e pakantambera na pata-pata binaka, me maru tiki kina kena songovi, na vanua lau. O kenda na isemu mai ni vanua. O ira na pai tiku mai vanua taini, kera na tiku mai vanua. Au toro rau tiku ni Dios sa wulu pasente, ne leni sana batura ngalau, era tiku na korni dakadaka. Lebu ungar sa mbimbiani ke vanua taini. Karotan le tini ngana pasente, era mbikachi ko nandel niam. O wambauta ni songongo, e na kouti kenda batamai, menda mai taradaki. Kabakataktai, vi pakatavuliri, vi pakasaltaki, e na nonda i tobo, ke na nonda i valava vanua, na nonda vi vananumi, e na nonda i tutuva vanua, na nonda vi vaturangataki, va usivi, na nonda marroya, ke na nonda tako mangatiko, na nonda i umbula. Ni tiko na turang bali vanua, turanga ke na marama, nonda sa utu esa na vaturang. Au sami pakande uta sa katoka na nomdo ilabi ni lau seascape strategy ni ambai ka rono dolu tin kawalu kina na rono dolu tolu sa kabulu. Kau sa kawai sarawai lewu e na mboron damdamu ka sa tonga ito ka nandu avira na tini na takete me na tandolo via na lomani tini na ambaki. O ya na kera salulung ka saritiko sa boleh ka sariniale non tutu ito wa vanua ka kila iteni kina non tutu esa na waturang. O wambote di songo lenga-lenga ngoni kuwa, e sai tiki-tiki bubinaka. E nando na lako e niwou, e na lomo nung da sana waturang. Me na pangong kati taki, kamaru e nando di towa onua, me na dungi na dake tiku, na mbula ni bisa utu taki, ke na viva aturei dake taki, me mbula na kena na sana waturang o lau, kena kautamata e na bisa ngini mataka. Au iwari tatalanga na mataka ni kuwa, ni mbole o lebu na mbole ongo. Kasama gusto kina na sana baturang o lau. Ke muni turang ang bali bunua, eno no muni sa sangayang. Ni kena pandaburi, tingo na itutua. Winaka me se mati kena tabuno lo manobiti. Ke kena kena isema, kena bolo dogo bata ke burura. Membaleta na kena marroi, no non ngoli, se waitui. Se na United Nations Oceans. Endo dono me da maro taka, kadibitaka. Inondo to esa na baturanga, esa dauti ko na indagin kiongo. Kasama roi baka tiki-tiki tani, wala na poindi. Rosa wulu kaon na pasien di ngoli se tolu sanga wulu. Na eka pakaribi se tolu sanga wulu wa tolu sanga wulu na marine protected areas me kaku ngolibi se vaka maringeti. Katangu make me baletir nonta kaon na ngona memori. Gori kumdo na turanga, sa itu matau. Kasau katiti ko na lau seascape strategy. Au nonu mini sangono bina talangango, e sando dono kina, da wanda itaka. E bi baka tutu e so e sa doura ki tume na matabo se urura, me mbaleta nonda marroi, ka toko ni na kau i taukei. E na bi matatamata e ndambula bi maliwai. E bi lau e bau di kenda, ka pa mimbi, e na kende i seama ke nonda ngele, na nonda i tawa wanua, na nonda i ngoli, na nonda bi kau, ke na bi ka e mbula wa wuli ti kenda. E na kalungata na kau ito ke, ni tiko na kenda umangele, ke na nanda ngoli, ka sawa sei, sa bakai wala tagi tu, wala taki, ka marui talangana ke na dui lawa tu e sa baudira. E na ngonongo, da baudi bate na lawa tu, ni mata bose da wate burubura, ka marui ka tu takati ko nambula, i tau ke ni vanua, se na United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People. E kubuti kina no nondondonu, e na lau ni burubura, na pakandini dina taki nondondonu, mente lia di kenda, mente kaku ni mata tamata tu bukai koe kangalala, mana bi pakandini di taki, waka mata tamata,
kena sul ngalala menta patulo tak na bika enta tau ken ko bang bota di songo ni kuwa e sa mondo no tiko kina baka samongo en no to sana baturang lau ni no to sa panga ko tak na kena marroi non dambula bagai tau keni bunua kena toko ni daki tiunga na sasanga ni monan do ta ken non da yombula me rau kena nambula sautu kau sani taka tiku ni kimuni ke mami na pakantanta muri kimuni na punya sana ena sasanga yang ongo o wambo teni na pakan din tak kena na bitowo na bitaka ni linga na meke na kakana na yau kini talanoa kini bi kai klei tani kina ka sautu kina non to ini turang kau marau sara pakale na songoleng leng ni singa ruongo ena tukuni katege kina pakale alo pakai bola ka pakai talanoa na mbula bakau itau ke mena sara baturang olau kamena ka indau balolo tuni pakanananu ka pakabure pakasama kandau kamba stigo berna lubenda non di tambangone kerna makumunda ena bingo na satu kiliu ena nungu reda toko ni labi songon madaongo me pakati uma non rada mai vitile na turang ambale ni benua nambosnya sana kandola singro sauti me do mani singini kwa e pakan di takatali ti onda bisi mat kendani ena itu sena buna buna to matentu kandola vitale kir nambosile buka turanga ena bola sauti inda kile buni songongo o ana kena treda kena buli tambangone kena non toko ni na marama kena ngone non da koro kena biasana merani bangang kado teki tikunga katreda non da bula bata wa kautamata na bana non talanga ngo e sa muti ko kina matentu ne tutua e sa tu matanda en non da dungena ka toko na bata sasanga ni viva torre de ketak ni bula raramba wirni songo do toko na bi kabango na matentu na NGOs na private sector agencies community-based economic institutions kena leni buno kensara satu berau mer toko na kena marroi tango maki kalebiti tunga na umbula me bakana lau seascape o wambuta telenga dirto sari derawa kapan din tang na tulang mbali di buno lau na bimbi ni bese mati etiko non de umbula ke non da eu sautu na tau keni bunua pa mimbi e non do ndo bata bertu sato kono na boleh lebongo ni marro ni umbula membeli tilau ni bese ni mataka ena daga bimbi ni marro ni umbula ni sari de tali tikunga mengo na turang ni bunua kau tu takatal tunga na marro umbula no mundo sana mai maduata ka kubute rota ni dolu rona rauna kilometer na kena balabu kena makaramba me baka tokai na golong-golong to bata untuk sa kita katunga me ado mai ni kuwa ni tu takatu na kena vai volotak me sa me bandi tak me sa remza site ka baka tokai talanga buru me katoli da kaulebu dondua na no mundo da kau me modua ta kada na da kaulebu se na great sirif ka wada kina bat kerto na worldwide fund me va botukan na sa sangongo ongo ena kena maru itu ngana be kambula nda baka maringeta na lomo ni waswasa kena mata saw kita mbusa kita katuna na we kamuni na towata me maduata ni tiu talanga ni to marine protected areas ka kitu savando ne bata na turang ni bunua ena lomo ni mbosi bunua maduata ka sautu sar na salu neika kina la serere to toka e savando ndang buriti ko maduata na nomdo sasanga na lau seascape me rau ni mbulo maduata bulo biti kada utelanga maduata ena sasanga ni maroi ni umbule buru-buru nabi batora de kita ni umbula nabi batora de ni umbula rambe ya wabu nan rakni bisau sena climate change kena reu na kena savada da insar tigo boto tol nabi kambula ya botabi kendra kelu ka enta pokon unity ko mendana kauta mai nambula sautu kena non da banua ko sabaru mina tale kena mai songgowi na yau lombulan festival longo baleta endondonu menda biban rati tikunga kanta taga bata menda marua nabi kanda tokena kanda kelita nikina endam bolon donu itu kanda ngonde ende isege panan tu kenda ngana covid-19 isambule ikina non tambula
na lenga ni mbula boy labo e wuru to doko se na global economic crisis ka sabi na katikina na rai bakal matua do sa muti kina na turanga kena marama tobata e no nanda vi marroi va kawito ke va kautamata ke no nanda marro na vi kanda tau kena kanda va kalunga te te kina menta wa se na vi ka vinaka me rawa kina na mbulu sautu vi kenda kelsar e ka wa sa ka to me dake na nungu marau ni una numi mumi malwe kimuni na wa wale na tobata na singa ni songo ni lau ya umbula festival kena ya umbula uni token e wakati wu mai lomo ni bunua barabi ka koteni lomo ni wasawas sanu ku masu ni ndanan do mundo atak ka dola i wotaka sa sanga yanga ni maru endo tobo bonua keni balbala kena kenda umangele na non de ngoli na bi baturang atak bi maroi kena da bilo maniti ko ba kautamata nimbere ni tinia ina vida na ngono wasi ting mai kena mai maluata in beda tambi ting mani tutu asandame na bosia sano maluata o sabatura e sando ndo telangan inde mndambe no roto na sano batura ngolau ndo ndambe telangan e sano maluata mi kemi bi talnota na bi batura de tak inda kila in lewo na bubale tobata ersale tu rale vingara bitu mai na sano maluata satu warau tu na sano maluata misana bandi tangan inda mendambe ni misana doa na mate ni sana bir na bingara bitu mai sianganga na bakanda na towata mi kemi sana lindo wata ena kena dolati no ngara bitalnga okay na bubale towata bingara bitu mai sana maduata ena vida na mali bosoya saka marute kine biau kandokai musama ndolava na lau ya umbula festival ena singini kwa kanu ko mas man ki pakalunga ti kenda bata na kalumbula ko sibi no na pakalunga tati ko no non de umbula na sarvani Vamos a ver,